Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Við ætlum að halda áfram að tala skólamál. Við höfum gert svolítið af því hérna í Rauðaborðið og líka í þættinum Synir Egils. Og fullt tilefni til, skólinn náttúrulega já, með mikilvægustu grunnkerfum samfélagsins, tengist okkur öllum, óendanlega mikilvægur. Og tilefnið náttúrulega niðurstöðu PISA sem að hérna kveikja í umræðinu og tvekja þriggjar á fresti. Og við stökkum að það, þótt að við séum ekki kannski að tala þetta beint út frá PISA eins og Jón Torfi Jónasson, prófessor, sagði hérna við okkur, hann ætla ekki að láta draga sína umfjöllunum skólamálin yfir á þennan PISA vettvang. Hann barðist gegn því í góðu vitali sem ég bendi okkur á að þið getið fylgst með. En við ætlum að fá hingað, höfum fengið hingað alls konar skólafólk og nú komið að Birni Péturssyni sem að lengi var skólastjóri í Melaskóla. Gat ekki hætt og gerðist skólaliði. Er það ekki? Jú. En þú ert hættur núna? Nú er ég hættur. En enga síður hef áhuga á skólamálunum. Og eins og kannski hjá öðrum þá var þessi PISA-umræða og kveikt í manni og, og maður hefur svo sem hugsað ýmislegt og velt mörgu fyrir sér og en mann finnst eins og menn séu virkilega áhyggjufullir almennt í dag svona kannski yfir stöðinni. Og hverjir eru þá við? Er það skólafólk? Sko, almenningur allur? Sem betur fer ekki bara skólafólk, stjórnendur og ráðherrar og ég held vonandi almenningur í landinu því að ef við ætlum að vera börnum okkur góð og veita þá fræðslu sem að gert er ráð fyrir til dæmis í grunnskólalögum að þeir séu færum að taka þátt í lífinu bara. Já, lýðræðslu samfélagi. Já, þá þurfum við að gera vel og það eru margar og stórkostlegar áskoranir sem að blasa við okkur í dag og hafa bara komið upp á örfáum orðum eins og gervi greind og annars líkt og það er mikið rætt símamál í skólum og svo frammeis, eigum að leifa síman eða ekki. Sko, varandi það að þá var ég hérna með kennara að spjalla og einn þeirra sagði eitthvað sem svo það er svo fólk haldi að krakkandi sem er síma inn í stofunum, það er ekki tannig. Þannig hvað er að banna síma í skólum að það megi ekki vera með þá í frímyndum? Já, sko, ég er alveg sammála því, sko, eins og umræðin er, þá mætti halda að á meðan, á kennslustund stendur, þá séu bara krakkarnir í símanum bara í ykkur öðru. Og ef að hlutin eru settir svona fram, þá er kannski ekki skrítið að fólk hugsi, það er alltaf fara til anskólans. Þannig að ég held að það skipti mjög miklu máli að hlutnið séu settir rétt fram og þetta sé virkilega bara skoðað og en engu að síður, sko, ég held að það sem að við óttum núna erum okkar ástkæra ylhýra móðumál og ef ég má aðeins bara byrja á byrjunni. Börn læra að tala heima hjá sér, síðan farið á leikskóla og þá skiptir miklu máli að við séum með bara góða starfsmenn, við séum með leikskólakennara og fólk sem er börnunum gott, talar við þau, þroskar þau. Og við vitum til dæmis hvernig ástandi í Reykjavík og öðrum stöðum að kemur upp á hverju hausti það vantar starfsfólk. Ég velti fyrir mér hversu margir leikskólakennarar skildu nú vera
að störfum í samfélaginu við eitthvað annað og kannski þeir margir, kannski fáir en velti fyrir mér ákverju þeir ekki að vinna á leikskólanum. Mm. Við höldum því fram að börnin séu okkar dýrmætasta egg og ég held að við séum allt saman það og við treystum og eigum að treysta grunnskólakennurum og starfsfólki leikskóla fyrir börnunum okkar og þá velti ég fyrir mér sko ef að það eru launin sem að fælir fólk frá þurfum við þá ekki að bara gera samfélag sátt það að hækka laun þessa fólks ef að það er almenni vilji að börnin nú ég tala leikskóla stíð bara til að byrja með ef við viljum að börnin fái þá þjálfun þá þroska og þá leið þann orðaforða sem mikið talað þá verður að gera eitthvað í því ætlum við bara að taka upp þannig að söngu og hverju hausti það vantar fólk Nú veit ég ekki hvort það eru margir ellendi starfsmenn sem starfa á leikskólanum. Já, ég talaði við hana Nikoli Mosti sem er leikskólastjóri í Víki Mýrdal sem er sá, ég held að sé það sveitafélag sem hefur sko fjölgað mest erlendum innflytjendum. Hún tók dæmi af því að krakkarnir sem var að útskrifast á grunnskólanum núna, hefðu í sérli vor, hefðu verið í allir innfættir. En krakkarnir sem eru að koma úr leikskólanum hennar yfir í grunnskólan núna í haust voru 74% innflytjendur. Þannig það náttúrulega sér hvað rosaleg breyting. Hún sagði það að hún ætti erfilegu með að ráða starfsfólk á leikskólan sem að tala í íslensku. Já. Og ef að ekki bara þú og ég og kannski ykkur er örfóður aðri, ef við höfum áhyggjur af þessu, ef það er almennt, þá þurfum við að breyðast við. Sko, við vitum það að þetta fer á stað á haustin. Fólk í vandræðum, það í vinnu og það vantar að pláss fyrir börnin á leikskóla og þá spurningum viðhorf. Er viðhorfið að þetta sé bara geymslustaður, eins og verið gamla daga, eða höfum við metnað til þess að gera vel á leikskólanum. Og kannski staðan sambærlega hjá þeim sem hafa lært eru sérmentaði leikskólakennarar svipað og hjá hjúkrunarfræðingum það sem er helmingurinn sem hefur mentað sig til þessa og ég býst við að það sem fólk sem eru áhuga að vinna við þetta helmingurinn ekki að vinna við starfið Ég bara nákvæmna sko á sumu sko svo hjartanlega sammála að það tala um skort á hjúkrunarfræðingum og leikskólakennarum og Sko, ég held að því við vitum það í kjara samningum, þá verið að tala um höfrungar hlaup og það samanburður og svona. Mm. Ég vil meina að til dæmis fyrir verkalýðsfélög sem að berjast fyrir sínu láglaunafólki, sem að vinnur kannski myrkranna milli, að vera með góða kennara sem með börnin þeirra á leikskóla og grunnskóla, það sé mikil svirði og ég tel að það sko að þá ætti menn að sættast á það að við ætlum að gera vel þarna. Það hefur komið áður held ég til dæmis með lækna á sínum tíma þegar var mikil læknaskortur ef ég fer rétt með að það var bara tekið nákvæmna að við ætlum að hekka leikna og Það er stærsti hlutin af því sem er talað aukinn framlög til heilbrigðismála. Það var eiginlega ákvörðun það að hækka laun inn í, það er ekki raunverulega meira afl í heilbrigðiskerfinu, heldur var það bara verið að hækka laun starfsfólksins til þess að hindra það að hennan atgerfisflóta. Já. Og sko, ef við fáum, fólki sem vinnur á leikskólanum í dag er alltaf að reyna að gera sitt besta. En það ekki lagi að það sé margir leikskólakennar sem er að vinna við annað að því að launin fæla frá. Mm. Og eins og ég kom að áðan að ef að það eru orðnar almennar áhyggjur
þá þurfum við að bregðast við og vitum að sumt er hægt að gera bara tiltölulega fljótt, annað tekur tíma. Og ef við, ef börnum fá þennan grunn heima á sér og í leikskólum, þá erum við sko, já, grunnu skipti máli. Síðan þegar þau koma í grunnskólan, þá ef til vill blasir svipustaðan við að vantar menntaði kennara. Og sko, ég ekki að segja að leiðbeinendur og aðri, þetta sé ekki gott fólk, langt frá því. Menntun einu og sér tryggir ekki að fólk sé gott, því að við þurfum að vera góðu börnun okkar. En ef að leikskólabörn komi góðan grunn upp í grunnskólan, þá bara er það hið besta mál. Og síðan, að því ég að tala traust, það þarf að vera þannig að kennarar segja við fóreldra, ég ætla að gera mitt allra besta fyrir barnið þitt. Ég vona að þið treysti mér, því að það skiptir öllu máli. Traust milli kennara og fóreldra, það er lykil atriði að velferð barna. Ef að það bregst öðru hvori megin, þá er, ég segi ekki vonlaust, en þá er mjög erfitt að eiga við hlutina. Og þess vegna held ég, og ég er svo sammála því sem að Jón Torfi kom að í vitalinu við þig, að kennarar eru best til þess fallnir að þróa starfið áfram. Góðu kennari er alltaf að hugsa hvað geti gert betur í dag en í gær, hvað geti gert betur á morgun en í dag. Þannig hugsa kennarar og ég held að það þurfi að ríkja traust, leið og traust myndast og það sé þannig að heima fyrir, þá sé kennarinn bakkaður upp. Ég bæði veit og hef heyrt að kennurum finnst þeir ekki hafa stuðning. Hverjir eru að styðja kennarina? Mér finnst vera komið að vissuleiti og er ekki að segja eitthvað út í loftið ákveðið svona skotleifi á kennara. Það er ekki nógu gott, en ég held að sá kennari, sem að segja með umsjónu kennari, hann segja fóldra, eins og ég var að segja hann, ég ætla að gera mitt besta til þess að styðja við barnið þitt, en ég byrði ykkur um samstarf í því og byrði ykkur um að treysta mér og leið að það komið á þetta traust, þá var alltaf byggja hún á það. Ef að traust er ekki fyrir hendi, þá er þetta erfitt. Það er alltaf nýtt. Já, það er bara eða vonlaust. Þannig að trausti skipti miklu máli og að kennarar fái vinnufrið til þess að þróa sína kennslu, vera vakandi fyrir því sem þarf að gera, nýta sér þau vopn sem hann hefur sjálfur og þau vopn sem að finna í tækninni til góðs fyrir nemendur. Og ég held að það sé ýmsa leiðir færar til að virkilega hvetja alla krakka áfram. Eftir nokkur ári grunnskóla, þá er kannski ljóst að Siggi, hann á svolítið erriðt með íslensku, hann ekki góður í starfsýningu. En þá þarf bara að segja við Sigga og að það, en þú ert fjári góður í smíði. Þú er lúksalega góður í smíði og svo ertu fann að spila á gítar, frábært.
ég meina allir eru góður einhverju og við eigum bara að leggja spilin á borðið og gagnvart foreldrum ja, Siggi á svolítið erfitt með stafsendinguna en þetta fýtt drengur og sko í smíðinni hann bara brillur það var Finnst þér áherslan eins og til dæmis í PISA að vera of mikið á eitthvað þessi bóklegu fög, það náttúrulega íslenska starffræði náttúrulega því að stundum við sagt að skólin, æðsta markmið skólans að framlega háskólaprófessor. Já, sko, kannski var það í den, en nú bara gjörbreytti tímar og sko, til þess að vera þáttangandi í nútíma líðræðislegu þjóðfélagi, hvað þarftu til að bera? Ég held að þú þurfir að ja, vera með sæmilega svona gagnrýna hugsun og kennari á að góðu kennari hjálpar nemendum en hann þjálfar þá í því á ýmsa vegum. Og það þarf að koma því inn hjá nemendum og samfélaginu. Eins og hefur verið gert svo lengi. Já, ég stoppa við þetta hérna með gagnrýna hugsun. Að því ég sitt hérna og að tala við fólk allan daginn. Og svo ég að reyna að fá fólk til að skiptast á skoðunum og svona velta fyrir mér hérna, hvernig svona debatt í samfélaginu og vera að velta þessu fyrir mér. Já. Og mér finnst að hérna, við gætum verið betri í þessu. Við gætum verið betri í því að skiptast á skoðunum. Mér finnst allt og algengt að fólk móðgist ef að ég tek ekki undir skoðunni þeirra eins og ég segi hafnaði persónulega í staðin fyrir að við séum bara að skipta þess að skoðunum og ég fyrir að velta fyrir mér mættum við ekki bara að æfa okkur meira í því að sko tala saman og vera með debatt og þá með að velta fyrir sko, að skólin mætti ekki bara að standa sér betri í þessu þá mætti við vera meiri bara diskusjón og svona æfing í því að vera í samfélagi með fólk með ólíkar skoðanir og taka svolítið á sko vitsmjölarlega en við þurfum ekki að taka þetta allt svona persónulega að fara í fílu eins og fólk gerir bara í almennu umræðu Íslandi, það allir í fílu. Já, já. Jó, vissulega og eflaust einhverju skólar sem eru markvist að gera þetta á markvistlegan hátt fyrir eftir aldri barnana og þetta nauðsynlegt. Ég man það sko þegar ég var kennar, þá vorum við kennarnir svolítið með það að fá krakkarna til þess að kannski flytja smá ræðu við eitthvað hlöðis og jafnvel þannig að bekkjafélagarnir komu með gaggrinni og gaggrinin var svona og svo var kannski út frá því stýrði kennarnir svolítið er þetta rétt gaggrinni eitthvað hlúleis og hvernig tóku krakkar hans nú finnst mér svona að opur vett og ekki vilja helst allir að ef maður heldur ykkur fram að fá bara glimrandi lóatak ef að færi dræmar viðtökur að þá er það ekki nógu gott sko ég held að niðurstaðan getur verið ágætt ef hún sú að það ennþá spurningar að vakna í hugum það sé ekki engin endanlega niðurstað eitthvað hlúleis Og hérna, bara svona til gama sá má nefna það að því ég var að kenna mikið í Vesturbænum, það sem mann alltaf káur aðal liðið, þá fekk maður kannski stráka til þess að tala í eina tvær myndir mjög vel val. Ég er ekki að segja að þetta sé eitthvað stórbrótið, en þannig er eitthvað vísir að einhverju öðru heldur en bara einni réttir í skoðun og Hann eins og Vesturbængur sem sagði við mig hérna, ég held ég hati val meira en ég elska káir. já, já. Það er lækning í þessu að tala vel um val. Já, já. En ég held sko að grunnskólakennarar núna þurfa frið. Já. Þeir þurfa vinnufrið. Þegar ég var skólastjúri, á þess að ég ætla að fara að monta með eitthvað mjög mikið, þá var ég með þrjú lykil orð fyrir kennara. Ég var með bara stefnuræðið. Og það var frelsi, svigrúm, ábyrgð. Kennarar, nokkurn veginn frelsi,
hvernig þeir mótu kennslu og annað og þeir höfðu svigrúm. Ég leit á mig sem hinn, sko, leiðandi leiðtogi. Mm. Ég var til að hjálpa þeim. Mm. Ég var til aðstofa þá. Og Þjónandi leiðtogi. Þjónandi leiðtogi, nákvæmlega. Þjónandi leiðtogi. Og ábyrðin var það að þeir innu að fagmenn, sko. Mm. Og þarna fundið er traust, þarna fundið er þetta svigrúm og ég leiði mér nú að vona bara að það hafi reynst þeim vel. Þeim að liði betur og þar með hafi þeim Já, gengið betur. Já, ég held það sko, en... Þetta hefur verið svolítið rætt hérna við kennara, að það sé eiginlega skortur á svona stuðningi við kennarana. Já. Og mér hefur dottið í huga að hérna, maður kallar þetta svona faggæslu, það í... kirkjan á að mótast þannig að, að sko presturi vinnur alltaf veit sko að þá fær hann svona sálgæslu hjá hérna prófasturum og prófasturi fær svo sálgæslu hjá biskupnum og þannig virkar þetta þannig að enginn sé einn í sínu hlutverki þó að sé einn inn í kennslustofunni inn í söfnunum já, þá já. Þarf að vera sko sterkt bakland til þess að styðja ég veit ekki hvernig þetta virkaði á kirkjunni en þetta hugmyndin og já, já. Mér hljóma eins og kennara sig að sækjast eftir svona faggæslu og þeir hafa líka talað það að, að einu sinni hafi hugmyndin alltaf verið svo að skólastjórinn væri sko faglegu leiðtogi en hann séð ekki lengur þannig að þessu búið að draga hann inn í eila stjórnsýslu hérna hann séð á linnulösum fundum með einhverjum hérna velja eins og einhver sagði sko velja lit á eldursinnréttinguna og eitthvað svo leis eins og þessi líst fyrir mér að þá dett mér í huga séð eila búið að draga hann að fjárveitingavaldinu og hann sé orðin sko krumla fjárveitingavaldsins inn í skólastarfið og hafi séð þar með að missa sko hinn faglegu hinn faglegu forustu sína. Já, ég láttu mig þekkja það. Sko, þetta bara svo mikið rétt sem allt að segja og það leiðilt að þurfa að segja frá því að eftirlitið í skólunum var, maður var virkilega tekin á teppið ef að peningarnir voru ekki lagi. Ég var skólastjóri fyrst 2007 ári fyrir hrun og það var virkilega gott að hafa hægt að gera ýmislegt. Mm. Svo kannski eðlilega breyttist það mikið. En sko, ég sjálfur, mér leittist þetta að þurfa að sækja svona mikið fundi, alls konar hluti. Ég vildi vera bara í skólanum og tala við kennarana, heyrið um hljóðið og svona frammeis og Já, það svona tími fór svolítið mikið annað, við talan ekki sko peningamálin og annars líkt og... Og alltaf með skilabóðum eins og það verið það mikilvægast að... Já, sko... Það voru ekki síðan settir að það kröfur um að nú verður að skera niður 3% og nú verður að spara... Jú, árlega og höndskammaður ef maður stóð sig ekki, sko. Mm. Ég held að... Nei, kannski ekki fallilt að segja, ég hugsa, kannski fjármáldildin er ekki að eitthvað verið fegin þegar ég hætti. Mm. Þetta er náttúrulega bara, þetta er glíma sem skólastjóra þarf að fást við og er bara tekur alltaf mikið tíma frá þeim. Mm. Og sko því miður þá finnst mér og fannst ekki, skólastjóra starfi vera mannbætandi starf. Nei. Hún kannski þess vegna sem að ég ákvaða hætta. En mér langaði að sem áður að vera áfram í skólanum. Hættur ekki út af að komin aldur eða? Hættur áður eða? Nei, ég hefði ekki að vera lengur. Sko. Sko... Var það þetta sem réð því að þú vildir bara hætta? Já, mér fannst einhvern veginn að viðhorfin þá ekki innan skólan heldur það væri eitthvað þetta væri orðið eitthvað ekki eitthvað sem ég geti unnið með og sá, Þetta upplifur það að þú væri eiginlega sendi sveinn fyrir öfl utan skólans að reyna að færa skólan eitthvað þangað sem að þú eða þeir sem voru inn í skólanum vildu ekki fara
Þetta svona samvískumál. Já, já, svona kannski vissu leiti, sko, þessi peningamál voru alltaf, sko, þá kom reglulega maður sem var að aðstofa mig við fjármólinu og fara yfir stöðuna. En það kom aldrei neitt faglegur maður reglulega til þess að tjekka, byrjuðu, hvernig það í meðlaskóla, hvernig gengur þetta og svona. Og ég hefði viljað fá fleiri heimsóknir, slíkar, faglegar heimsóknir. Mm. Að vísi var gert einu sinni svona svo kallað eitaramat á skólanum. Mm. Það var ágætt þannig séð. En sko, ég ekki að segja að ég hef getið að fara með skólar til fjandans faglega, en það var svona sem ekki. Og engin svona, eins og við erum að tala um að kennarinn þurfi svona faglegan stuðning utan stofunar í skólastjórunum og einhverju faglegri fórstu. Skólastjórinn, hvar fær hann slíkan faglegan stuðning? Sko, hann fær hann svolítið ofan frá og sko, að því vorum að tala þá áðan að kennarar, þeir eru bestiðis fallnir að þróa áfram kennsluna. Við treystum þeim fyrir því og við eigum að gera það. En síðan kannski, ég sé ekki komin beina skipanir, það koma svona eitthvað viðþór og eitthvað svona ofanfrá. Nú ég gera þetta svona og hins einn. Og ég veit það ekki, ég hérna, já, eins og ég segi, sko, mér fannst einhvern veginn þetta, ég ekki lengur vera kannski bara minna einn herra og eða þannig eða við að ég geti móta skólan áfram og glasið var svona orðið hálftónt. Þetta talið maður komið svona ordrur á ofan, ertu þá að vísa í það sem að kemur úr mentamálaráðuneytinu, það sem að kannski með hverju mentamálaráðuneytinu kemur svona einhverja svona áherslur og Ragnar Þór Pétursson sem var formaður kennarsambandsins og er núna að kenna upp í Norningaskóla, hann var hérna hjá mér í gær og hann sagði einhverja veru þegar hann hefði verið að hitta kollega sína í Finnlandi og Norðurlöndunum að þá hafi eiginlega skilabóðin verið alltaf sko hérna einhver vanta bara þolgæði og styrk til þess að framfylgja einhverju stefnu. Þeir eru alltaf að breyta fram og tilbaka svo að leita einhverju töfra laust. Skólastarfið er bara ekki þannig. Nei, ja. Nei, sko, mér fannst þetta að koma meira sko frá sviðun í Reykjavík og heldur nýja skynjaði það beint sko frá ríkinu og en sko ef við lítum, ef ég má aðeins líta tilbaka aftur á kennarastarfið, sko, við komum ekki vel úr písa, það er eitt hlutur, en svo er annað, ég held að skólarnir á Íslandi hafi lagt sér mjög fram að tryggja börnum líði sem best. Það er mjög gott og í Mjölaskóla vorum við með Ólafi þessar verkefni og ég vonaði það síðan þá sem er bara mjög gott og menn voru mjög á tánum það að fylgjast vel með og að börnum liði vel. En sko það þýðir ekki að börnum líði illa þó að það sé að gera svona ákveðna kröfu til þeirra og svo framvegist þegar það er ekki að líða illa við því. Sko umsjónakennari, hann er með hvað 26 tíma á viku það sem hann er með börnin. Það er dágóð tími og sko ef að hann er börnunum góður og hann þekkir þau og veit svona hvar styrkleikarnir liggja og hvar veikleikarnir og haga sínum störfum í takti það. Ég held að það sem allir kennara vilja gera. En sko ég held að við þurfum að huga svolítið vel að kennurum og veltaði fyrir okkur ef það er mikið brottfall kennara úr starfi af hverju er það er það að því að þeir hafa ekki vinnufrið það er spurning vinnufrið þá út af
ásókn foreldranna á hliðalínunni. Já, sem, já, já. Sem að þjálfarar íþróttum eru að gefast upp, bara þeir vakna í svitakófa nóttinni yfir óttanum við foreldra. Nákvæmlega og mér var svo góðu líkingi sem Jón Torfi tók þegar maður tala þjálfara í íþróttum. Sko, þjálfar, góðu þjálfar í íþróttum, hann að taka við nýju liði og hann byttuði, já, þetta er lið sem á í basli svolítið. Þá þarf ég að haga mínum vinnumbröðum í takt við það. Og er þá fagmaður til þess svo eftir 5 ár þá var hann að taka kannski við landsliðinu og það sem gerðar rosalega kröfur og þá þarf hann að aðlaga sig samkvæmt því og ég held að við eigum að treysta kennurum eins og við treystum bara handboltaþjálfurum eða fótboltaþjálfurum verðum að gera það og Nei, við rekum þjálfurana já, við rekum þjálfurana já. En það sem ég óttast, sko, 1-2 orð heima fyrir, gagnvart kennara, geta jafnvel eyðilagt traustið. Sko, ef að kennarar og foreldrar eru sammála í samstöðinni, þá verður hún að vera alveg 100%. Skilur hvað við? Eða það má ekki grafa undan. En stundum það, því að þetta erfitt Já. Og kennur vantar svona faglega stuðning, að þá brenna þeir upp í starfi. Já, mikil ósa. Og það getur verið sko ykkur... Alveg. Já, og svo mæti foreldrahópurinn. Og ert þú að segja að foreldrahópurinn eigi bara stiðja útbrunna kennaran? Nei, sko... Foreldrahópurinn vill ykkur breytingar? Nei, ég alveg samanlega því. Já. Auðvitað ég að foreldrar hafa skoðun á því. En sú skoðun sko og þær vangaveltur eiga þá að fara til skólastjóra fyrst og fremst. Og þá finnst mér að skólastjóra eigi að fylgjast með sem hann vonandi gerir en þá betur ræða við viðkomandi kennara, fara inn í kennslustundir að þú að hvernig ganga hlutinir. Og sko ég ekki að segja að foreldrar ég bara ekki hafa skoðun en mér finnst bara að hérna foreldrar eiga að hafa aðganga kennara ekki með tölvupósti ekki með tölvupósti koma í skólan ræða símleiðis ekki í tölvupósti það er óbærilegt fyrir kennara að vera komið með 26 yfirmenn í foreldrum barnana og fyrir ofan þá sem eru fyrir utan þá sem eru fyrir ofan þá í kerfinu hérna einu sinni lentum við í svolítið svona vandræði með bekk á svona viðkvæmum aldri á fyrstu árunum í Gaggó sem að er oft svona einelti og erfileikar það voru erfileikar í bekknum foreldrarnir komu saman og það var svona verið að ræða við skólan hitt og þetta og svona hvort að við gætum verið sterkara samfélag foreldrarnir á bakvið hópin. Já. Það sem að kom mér á óvart var að hluti af foreldrunum hérna ferði bara krakkaði næsta skóla og þá hugsaði maður, já, beti, þetta er orðið svona eins og maður sé á markaði. Já. En mér líkar ekki þess að vara, en ég fer bara að kaupa en annars staðar og þá er náttúrulega svolítið erfitt að byggja upp samfélag ef það þessi hugsun á bakvið það. Þetta ég hugsaði, við værum eitthvað betri sett hefur bara sittu uppi með þennan hérna skóla og neyðst til þess að taka eitthvað inn á þessu. Já. Sko, kennar eru misjafni, sko, misgóðir og afberast kennar og svo er aðri sem að eru kannski bara ekki til þess fatnir að vera kennar. Og hérna, mín reynsla svo, þegar ég talaði við fóreldra bæði sem kennari og ekki síðan sem skólastjóri. Ég talaði við fólk þurfti að ræða við þetta út af einhverju. Leið og það skynjaði að við vorum jafningar og ég bara virðingu fyrir þeim, vorum jafningar, það bara breyttist viðhorfið. Af því að fóreldrar sem að áttu erfiða skólagöngu, þeir hafa kannski skiljanlega ákveðna fordóma gagnvart kennurum og skólum og annars lík. En þetta skiptir miklu máli að foreldra skinni, við erum jafningar, við erum að vinna saman og ef við tökum þrætið eppli gamla góða heimavinu,
Sko, nú vinnur fólk misjaflega mikið og það er menntunastig fóreldra hefur áhrif á skólagöngu barna og sem framvegis. Ef að fóreldra sem eiga barn sem að fóreldrarnir vinna myrkranna milli kom og segja það bara við kennan, geta bara að koma og svarta og kennan segir já, en mér þætti væntum ef hún geti lesið eða hann eina blasið bara og reikna kannski 2-3 daginn vegna þess að heimanám ég líti á það sko sem ákveðna tengingu þannig að fóreldra aðeins sjá við hvað krakkarnir að gera og svo aðri fóreldrar sem segja þetta allt og lítið heimanám þá á kennarinn að hafa haft tíma og hvað ég segja faglega þekkingu til þess að segja já, allt er leið hérna hann var að taka þetta með sér hann gerir þetta þannig að það sé ekki nákvæmlega sama fyrir alla við erum ekki að mismuna fólki við erum að vinna með þeim og ef að þessi nefandi sem á fóreldran sem vinna myrkran á milli, þá skiptir það náttúrulega miklu máli að kennarinn skynji það og en hveti samt áfram og fóreldrarnir viti já, þetta gengur vel í skólanum. Herðu, Blöfi, má ég taka eitt svona hliðarspor? Já. Að því að þú var svo lengi í meðlaskóla. Hvernig byrjaður að kenna þær? Kenna? Já. Ég byrjaði að kenna 77 en ég var nefnandiðar byrjaði 60. En þú ert nefnandiðar og svo varstu kennari frá 77 og ert tildurlega ný hættur sem skólaliði. Nei, ég endaði sem skrifstofustjóri. Skrifstofustjóri, þannig þú varstu halva öld í þessum skóla. Já, 43 og eitthvað slags. En það eru orðið mikil breyting á hverfinu. Þetta er náttúrulega eitt af því hverfum sem eru orðið fyrir það sem er kallað gentrification, það sem að sko, það, hérna, ég býst við að þú, að liggur við að þú getur munað braggakvarfunum. Já, já, ég man eftir mela bragganum og lauslega eftir Camp Nox og svo fram við þess. Þannig að það hefur verið alveg gríðarlega breyting á þessu hverfi. Nú er þetta orðið svona bara eitt helsta svona menntaða millistæða hverfi landsins. Já, já, já. Hvaða áhrif hefur þetta á skólana þegar það verður svona, hvað er að segja, svona fábreytilegra úrval nefnenda? Er það betra fyrir kennaran líklega geturðu starti af því að hafa svona hærri einkanir af því að þarna er þá krakkarnir með meiri stuðninga heiman, fóreldrarnir með lengri skólagöngu, svona hæfar í því að styðja krakkarna fram í skólastarfinu. En að móti þá náttúrulega missur svolítið svona líðræðis breyttina út úr. Já. Ég skil kátt við. Sko, ég held að þarna þegar að Camp Nox blessunanlega er rifin og burkinnan koma. Ég ekki að leggja til að reisa það aftur. Nei. En það mætti nú kannski vera nokkrar svona félagslegar íbúður þarna. Já, og það var á tímabili sko þá þegar að var verið að byggja upp Grandan og áður en Grandaskóli kom til sögunar, þá komu svona, þá var flóran fjölbreyttari af nemendum og menntunastig og atvinnustig fóreldra misjam, svolítið, maður bara tók eftir því og það reyndi meira á mann, það ekki spurning og en eins og þú segir, það var ágætt sko, ég ekki að segja, ég svo sem ekki hugleita mjög hvort að nemendur í meðlaskóla sé algjörlega einsleitur hópur en hann það eflaust með að við kannski sem aðra skóla. Þetta mjög hratt breytst, þetta hverfi breytt. Sko. Og bara ef þú tekir sko fastinaverðið í hverfinu þá ríkur það upp og sömuleiti er það skólinn sem að drífur það áfram eins og það hafa verið hérna Berglind Rós og Auður Magdís hafa verið með kannanir sem að sína það að sko foreldrar að leita hverfum það sem eru fólk sem er líkara sér og við erum í hraðri svona stjættaskiptingu með þið hverfa og þar með skóla og þá, ég alltaf þegar að menn koma og eru svona svolítið yppa gogg út að þessu písa og eru úr þessum skóla þá kíkja alltaf á það og segja hann er náttúrulega bara hann er bara þessu að því hann er bara með millist þetta hverfi. Já, þar lendur með hærri engan en hinir og allar að hann bjóti ekki til. Já, ég er alveg sann. Farðu bara upp í Breiðholt og kendu þar.
alveg sammálir þessu alveg hjartanlega því að sko menntunarstig foreldra skiptir miklu máli og hvaða stuðning krakkarnir fá heima. Þess vegna vil ég ítreka sem ég sagði áðan að fyrir verkalýðshreyfinguna ekki síst fyrir þá sem að eru fulltrúa fyrir láglaunafólk. Mm. Að velta þessum sem vel fyrir sig að ef að börnin eru góðum höndum kennara og allir foreldrar vilja börnum sínum vel og þeir sem eru kannski láglaunar þegar við erum mikið, þeir eru kannski og ekki ólíklega með samskupið yfir því að börnin þeirra standi höllum fæti. Því betri skóli og þeim er betri sem börnunum er sint, þeim betra er þá væntanlega fyrir alla. Og það er það sem skiptir máli, það þarf að, við þurfum að hjálpa öllum börnum og sum börn þurfa meiri stuðning heldur en önnur, en það skiptir mestu máli að börnin og þá hann leið fóraldunir upplifi það jákvæða í hverju barni. Það kom eins og strákur til mér sem að var nú fasta gestur hjá mér svona þegar ég var skólastjóri og við vorum bara að ræða við málin og hann, ég var svona að spyrja hvernig ég gengi og hann sagði ég alveg gladar í starffræði, get ekki neitt í starffræði. Og ég sagði við drengin, já, en þú gætir nú samt orðið skólastjóri í Melaskóla, þú getur ekki til starffræði. Sko, eins og ég var að segja áðan, við þurfum að koma því inn hjá börnunum, þú ert góður í þessu. Og hvað þýðir það að þú ert góður í þessu? Hvað þýðir það að þú ert góður að sauma, smíða, þú ert góður leikari? Hvað þýðir það? Það bara síður það að þarna áttu þína framtíð, þú ert kannski ekkert góður í þessu og bara þannig er það að þú ert ekkert verri manneskja fyrir það. Þá komum kannski að öðru sem að við höfum svolítið rætt hérna, sem er hérna, hvað á að kenna börnum í þessum umbreytta heimi? Það stóra spurningin. Hvernig styrkjum við, sko, hvað er að segja, persónulega hæfni börna í skólakerfinu? Já. Sko, ég hef verið að reyna að óta sko bara listkennslu að fólki sem er bara margra alda hérna, hefð á baku það að hérna, kenna fólki að teikna mála og leika og skrifa lifa og leika sér. Já, sko það, ég er alveg hjartanlega sammál og ég sjálfur er ekki með svöru reyðum höndum. En þetta er stóra viðfangsefnið. Hvernig er samfélagið í dag? Það er ekki eins og það var fyrir 50 ánum síðan. Það hefur gjörbreyst. Sko, leikarar, kvikmyndagerða fólk og allt þetta tónlistafólk okkar sem er að brillera út í heimi. Sko, við erum stöða góðið að búa til svoleiðis fólk. Já. Ekki góðið að búa til stjórnmálamenn. nei, ekki frekar en aðeir en kannski brettar og bandaríkjamenn og eins og aðeir. En hérna, sko, ég vil meina að í byrjun grunnskólans höldum ég þetta gamla, kennum krökkunum náttökum á lestri, grunn í reikningi og skrifa svolítið. En síðan eftir fyrstu kasti 2-3 árin, þá þurfum við virkilega að fara að vega og meta hvað við þurfum að gera og þú veist það eins vel og ég að stjórnmálamenn hafa talað það í áratugi. Ára dugi að þau þurfa að auka verkmennt og list og verkgreina. Hversu margir ráðherrar að hafa talað þetta? Það gerist ekki. Ég heldur að segja að minka sko. Ég sé það á krakkanum mínum að því að hérna, ég er með svona örverpi og svo er ég með eldri krakka og svo var ég náttúrulega í skóla. Þannig að ég er svona eiginlega reynsla af grunnskólakerfinu ansi langt sko. Já. Og ég sé ekki betur þetta að sko, þetta er lakara heldur en í dag. Heldur þau þegar ég var í skóla? Já, sko, til dæmis í Melaskóla, ef ég tala hann, sko, ef að smíða kennan er veikur, þá lágu við að krakkarnir færi heima næði í hann.
krakkar núna er að í fatahönnun glæsileg föt sem að gera þau eru góð í tónlist og svo eitt einhver mesta upplifun mín sem kennara var að ég var með stúlkum sem átti alltaf erfitt með lestur og sem gerði hennar lífsvöldi erfitt í skólanum svo var bekkjaskemmtun alltaf var leikrit blómstræði það bara gjörsamlega blómstræði og þetta var bara upplifun fyrir mig og ég velta verið með sko ekki fleiri krakkar svona hvaða grunn viljum við að börnin hafi áður en við förum kannski að sigta út hæfileikana og þetta vand með fari þetta ekki einfalt mál og kennarar þurfa bara og skólarnir tíma til þess að velta þessu fyrir sér hvernig nýtum við nútíma tækni til þess að auka fjölbreytni hvað sko nú það til dæmis orðið þannig, það var, ég veit í hvort að mannstætti, það kom kona sem var framala hjá Microsoft og það var að tala íslenskuna hversu mikið sess íslenska fengi hjá þeim og þá sagði hún sem ég tók eftir kannski ekki mörg ár þá voru þetta samtal okkar þýtt í rauntíma skilur, að sína hvernig tæknin að vera sko, opbóksli nöðsinn að krakkar kunni stafsinn ykkur upp á tíu. Að þau kunni málfæðan upp á tíu. Sko, ég ekki að segja við maður að slaka mikið á, en við þurfum að gefa list og verkreinum meiri gaum og helsta áhættjafni sem mér fyrst við glíma við, það brottfall drengja úr framhaldsskólum. Þetta eru sko öruglega drengir sem hafa ýmislegt eða eitthvað til brunns að bera og við erum að nýta þessa hæfileika þeirra. Í staðan fyrir, sko þeir, mér skilst að þeir það sé mikið brott allur fram að skólum. Ok, þá finn, við verðum að finna eitthvað fyrir þessa drengi sem að þeir eru góður í. Er það ekki? Já, en kannski eru bara að missa það bara í tölvufíknu. Já, en sko, talandi tölvunar, strákar sem eru kannski mikið í tölvuleikjum og svoleiðis, getum við ekki fengið þá til að búa til tölvuleiki? Getum við nýtt hæfileikar þessari drengja til þess að gera tölvuleiki með íslensku? Elta þá inn í úlingarbyggið og mæta þeim þar. Já, og nú þarf þú að gera tölvleik það þarf að vera á íslensku og sko svo velt ég einu fyrir mér það eru fleiri stúlkur sækja háskólanum núna kannski einhver skýring svo að það eru stráka sem eru góðir í tölvutækni sem fyrirtækin að taka til sín nei ég velt ég fyrir mér, ég veit það ekki Eitt var að þú að tala málfræði og íslensku, hún var hérna hún Hulda Proppe sem að er kennar í við þú nú með ekki í lækjaskóla held ég hérna hún sagði hvernig svona að hún hefði svona hrokkið allt í nöf fyrir að byrja á hverju ég að kenna allas að málfræði sko. Því að það stendur umlega ekki dísk og námskráni eða neitt, það bara að kenna helstu málfræði þannig hún ákvað bara í staðum fyrir að taka hefðina hvað hefði verið kent ákvæðan bara skilgreina eða sjálfvistur hvað verið helstu málfræði hugtök og fór svo bara að kenna þeim eitthvað aðra hluta íslenskunar sem að þessi náttúrulega áhersla á málfræði þáttin hérna kapsmál sem er náttúrulega er ekki þjóð í heiminu sem er með sko málfræði skemmti þátt á föstaskóla þessi áhersla á málfræði og eitthvað rakst á setningu sem að hérna Árni Óla skrifaði, ég ætla kannski að hérna fá að flettinni bara upp að hérna hann skrifaði 1950 það svona smá hérna Nei, ég kannski finn það ekki hérna. Nei. En hann var, málið var það að hann er að skrifa eitthvað svona, hann segir sko
Svona hafa í huga að höfundur Njálu kunni enga málfræði. Hann vissi ekki hvað þáskildartíð var eða, eða neitt. Nei. En samt skrifaði hann sko frábært mál. Já, en þá kemur spurningi Gunnar Smári. Já. Neyðast kennarar í grunnskólum til þess að vera með þetta eins og þetta var fyrir 20 árum að því framhaldsskólin krefst þess. Ég veit ekki. Skilur þú? Maður bara veltið fyrir sér sko þegar grunnskóla líkur. Hvaða val og möguleika hafa nemendur til að fara í það sem að þau eru góð í hvaða nám. Ég þekki ekki nógu vel til að geta dæmtið það en ef að strákar sérstaklega eru hrökklost úr framhaldsnámi ef að það mikið um það þá pottur brotin en þarna mannauður sem að er að fara úr skólanum sem við erum að nýta og ég ætla bara að lega mér að fullera það að ef að við myndum og það kostar peninga, það snýst allt með peninga ef við myndum snar auka list og verkrinar í skólum þá væru færri ungmenni okkar í vondum málum eins og við þekkjum í dag ég bara það segirðu bara reynslu þinni sem kennari og skólastjóri ég segi það, ég bara leiði mér að fullera það að því að sko ég hef aldrei séð nefnanda sem að nennir ekki eitthvað ef að finna sig í því sem hann að gera ef hann hefur kvartninguna og svona ég held ekki samt það þannig að þessa greinar að þær eru svona eins og kallað sko nice to have, það bara við getum haft þetta þeir eru búin að öllu hínu, þú sér þetta á einhverna blóðunum, þetta yfir þetta neðist það hérna, ég held að sé mjög auðvelt að fá sko krakkana lausa úr þessu, þetta svona auka greinar, þetta ekki alvöru greinar sko. Íþróttir og listkjensla þetta bara ekki alvöru greinar Nákvæmlega á og þessinni var ég að ræða með einhverna blóðun á þann sko hvernig niðuröðun er Íþróttir alltaf neðist Já, ég þúldi að sundi eða eitthvað svo liðs ef að menn vilja með svona einhverjum blöð þá ætti bara þetta bara svona random helst og ef að menn eru að meina þetta að allt fólk séu jöfn þá verða menn líka að sína það í verki ekki bara svona í orði og hérna já, ég held að það þurfi við þurfum virkilega ekki bara út að písa sko ef við komum hans að leikskilningi maður hans koma því sko við eigum það væri sko ef að ungt fólk fer á mis við ef að kalla það fagubókmyndir skáldsögur, það kannski ekki alveg nóg gott við eigum kannski að reyna að fá þau til að lesa og lesa mikið í skólan ég man það að síðasti bekkurinn sem ég kendi það var svona svolítið fjörlegu bekkur þau byrju allar mótna og þau bara náði andrisblöð að lásið það sko, það var á íslensku og það var bara ágætt sko og það sem ég þekki til dæmis í meðlaskóla þá byrja, var það allan að þannig að byrja allir kennstendir allir mótnar á börnum lesa og kennarinn og skólinn á að reyna kveikja neista hjá bönnum. Því að það svolítið, það eiginlega skilda því að þó við komumst alveg áfram í lífinu og það hafa lesið Laxness eða Arnold eða hvað það er. Njálu. Það eigum við samt að reyna að kveikja áhuga hjá nemendum. Og fórhaldinu segja, ég hef hann aldrei lesið neitt svona og það er ekkert lesið svona heima, þá eigum við samt að reyna. Og sko talandi leskilning. Þegar ég var að kenna þá lásu krakkarnar heima, lásu í skólanum,
svo var ég kannski bara með svona auðvelda spurningar úr efninu sem að fór kannski var kannski þyngra eftir sem urðu eldri en þó aldrei þannig að það reyndist einhverjum alltaf rosalega erfitt skilur við þannig svona kannski smá fikur okkur áfram og svo kemur þá bara á daginn þegar börnin verða eldri náðu við að kveikja neistan eða er hann ekki nú ef hann ekki fyrir hendi og krakkarnir les ekki en eru bara góðir þjóðfélags þegnar og allt þá var það allt í lagi skilur við þannig að það í sko mörg horn að líta við erum með tækninana sem að ég vil meina að geti hjálpa nemendum mjög vel ef við réttir á spilum haldið. Við þurfum að alaðu upp sem góða og gagnrýna þjóðfélagsþegna og við viljum svona halda í, við viljum halda í íslenskuna og okkar menningu og svo framvegis. Þetta eru miklar áskoranir. En, og tækið til þess, það er fyrst og reyðs kennarinn sem inn í kennslustofunni og við erum að styðja hann. Ekki spurning, ekki spurning. Jón Torfi lagði á að slá, að kannski kennarinn ekki góður en hann það eina sem við höfum. Og við verðum að treysta honum því að við getum ekki byggt hérna kerfi á vantrusti. Nei, það var svona skilabóð sem hann var með. Ekki, en núna heyrðu í umræðinni mjög mikið vantrust gagnvart skólakerfinu. Það er bara alveg bara búm, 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 linnulaust. En þá velti ég fyrir mig Gunnar. Það er ekki sátt í samfélaginu þetta skólakerfi, eins og er. En hversu margir sem er að gagnrýna skólasamfélagið hafa verið á planinu og fylgjast með daglegum lífi í skólanum? Skiljur við? Ég veit að þess vegna er ég að reyna að fá kennara og fólk sem er nú einsinn inn í þetta. Ég er ekki að draga hérna stjórnmálafólki til þess að tala skólakerfi, því að það... Menn draga bara upp eitthvað sem lás eitthvað, kannski bara eina bók eitthvað stöður eða heyrðu eitthvað viðtala eitthvað mann sem var með eitthvað töfralausn og tala hana. Sko. Hverjir eru starfsmenn á plani? Hvernig er daglegt skólalíf? Ég er ekki að segja að það sé lífsnæðsild kannski fyrir fóraldra en sko mér finnst að sko menn þurfi svolítið að forðast að alhæfa skólana og nú eiga kennarar í vöku að verjast Písa, við erum með allt nýrum okkur í Písa, skólarnir eru gladdar, eru að bregðast og ég veit ekki hvað, erum við að fara í enn eitt skyndi átakið eða ætlum við núna öll sinn samfélag að setjast niður hvernig eigum að vinna þetta saman? Ef við gerum það ekki, ef það er ekki allir eða langt flestir sem að hafa áhyggjur að þessi, ef að þeir vilji koma til samstarfs, þá náum við engum árangri. Og ég vil bara ítreka það sem Jón Torfi segi og er mín skoðun. Það sem getum gert strax í dag er að treysta kennurum, því að eins og ég sagði það hann, góðu kennari og allir kennari sem ég kennst, þeir eru að hugsa hvað geti gert betur á morgun en ég gerði í dag og kennari sem að fer í frí segjum á sólastund og semri til hann að hugsa Gunnu og Palla í bekknum Já, ég trúi því Herðu ég ætlaði að vitna í Árna Óla en svo fann ég þetta hérna okay. Það sem hann skrifaði 1950 Hvað kunni höfundur Njálu í grammatík? Hvað vissi hann núliðna tíð, þá framtíð, þá skildaða tíð og slík vísindi sem nú talið nauðsrétt að tróði í fólk á barsaldri? Ekkert, bókstaflega ekkert, aumingja maðurinn. Þessu fáfróða manni tókst þó að skrifa bók sem enn er voldug og sterk í hreinleika máls og listar. Það var að vitna í Gunnar Jónsson. Já. Sko þetta... Nú þekki ég ekki alveg sko efri stíðin í grunnskólanum, ég get ekki fullir sko en eins og ég segi, ég ekki að segja að allt sé úrreld og svona en það eru bara gjörbreyttir tímar og við verðum að takast á við breytta tíma og það er okkar skilda að gera allt sem við getum til þess að börnin okkar komist út í þetta samfélag
sem nýtir þjóðfélagsþegnar og góðir og hafi jákvæða sjálfsmynd. Mm. Við þurfum að gera það og þurfum að gera allt saman mm. og kennarar þurfum að fá vinnufrið. Mm. Hæðu, kærar, þakki fyrir að koma hingað, Blöffi, og segja okkur frá þinni reynslu. Já, þakka þér. Mál, sem mikilvæg mál. Við munum halda áfram að ræða skólamálin hérna á næstu dögum. Þetta eru lokin á þættinum í kvöld. Ég þakka öllum gestur sem hafa komið hingað og ykkur sem hafi verið að hlusta. Bendu ykkur á að þið geti hjálpað okkur við að dreifa efni samstöðuna með að læka síðunar okkur á Facebook og YouTube og kannski dreifa efninu sem ykkur líkar, benda öðrum á það. Við erum fyrir utan Facebook og YouTube erum við öllum hlaðvarsveitum, við erum líka í útvarpinu á stór höfuðborgarsvæðinu 89,1, það er snjallt að stilla það í bílnum, bílaútvarpinu, sérstaklega í traffikinni núna í jólamánunum, alltaf gott að hlusta á eitthvað gott í útvarpinu, en útvarpsdagskráin er líka á spilaranum, það er spilari.is sem er á netinu, svo er líka að hlaða niður appi sem heitir spilarin og þá getur hlustað á útvarpsendingarna hvað sem er. Það er að við erum að komast inn á þá sem erum með sækja sjónvarpsdagskráin sína til Símans, við verðum þar líklega núna einhvern tímann í vikunni, það kemur í ljós, læt ykkur vita þegar það gerist. Þið sem vinni hjálpa okkur að byggja samstöðuna geti gert það með að vera áskrifendur, þá farið inn á samstöðun.is, þar hnappur sem ástendur áskrift, ef þið ítið á hann getið skráð ykkur fyrir áskrift. Lágmarkið 2000 krónur í dag sem að mér er sagt að sé eiginlega allt og ódýrt. Þið getið borga meira eða viljið og þið sem að kjósið getið látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið og það alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. En ég þakka fyrir mig í kvöld og segir góða nótt. Hvernig getur við réttlætt að 63% eblingarkvenna eigi erfitt með að ná endum saman? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.